Zadanie 32. Wyznacz ze wzoru wskazaną wielkość. Szukamy r, czyli ja tutaj sobie zamienię to równanie od razu stronami i razy r jest równe u. I teraz, ponieważ mamy wyznaczyć r, to obustronnie podzielę na i, dzięki czemu widzimy, że r jest równe u dzielone na i. Ponieważ nie wiemy, co oznacza u, czym jest i, czym jest r, przynajmniej nie wiemy z treści zadania. Z treści tego zadania to nie wynika. No to tutaj zapiszmy sobie założenie, że i musi być różne od zera, no bo w mianowniku nie może stać 0. To równanie również możemy przekształcić w oparciu o metodę z trójkąta. Jeżeli chcesz, możesz oczywiście to zrobić w ten sposób, natomiast takie przekształcenie też jest ok.